Yedda deg ubrid ur nxellu, yedda deg ubrid ara neddu akken ma nella. Wagini Ccix Lḥasen Ayǧer neɣ Lyiǧri, d taddart n At Sidi Ḥend Waɛli, di tɣiwant n Buzgan, di lwilaya n Tizi Uzzu. Yewwḍen leɛfu Rebbi deg yiḍ n wass n ssebt ar lḥedd iɛeddan. D imeyyaten n yemdanen, d irgazen am tulawin i d-yerzan ass n letnin di tṣebḥit ad ẓuren, wa ad ɛezzin tawacult-ines, tawacult n umusnaw n ddin akked tmetti, Ccix Saɛid Ayǧer, imi d mmi-s. Ula d Ccix Lḥasen yettwassen s tmussni-ines, ama di ddin, ama deg umezruy, ama deg uselmed, imi ddunit-is merra yefka-tt i waya. Ad nsel i Lḥaǧ Nurdin, d mmi-s n weltma-s u d aḍeggal-is i d-iwwin awal igerrzen ɣef tudert n Ccix Lḥasen. Ssinen ara di lɛerc At Yeǧǧer. Mačči kan di lɛerc At Yeǧǧer, ula di Lezzayer aṭas i t-yessnen. Allah ɣaleb, tella lmut. Ahat ad d-nini lḥemdullah i tella lmut. Mi nekni iruḥ-aɣ wergaz, aṭas iseggasen sya d tasawent ad t-id-nesmektay. Am nekni, am imeqqranen, am imecṭaḥ. Ccix Lḥasen yella d la bibliothèque n la région. Yella d la bibliothèque n ttarix. Kra n win yesɛan asteqsi ɣef l'histoire n tmurt-agi, yettruḥ ar Ccix Lḥasen. Bɣiɣ ad wen-ḍelbeɣ kan yiwet lḥaǧa. Nekki d xali d aḍeggal-iw. Ṭreḥmet akken ma tellam fell-as. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ncallah. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ad s-yeɛfu Ṛebbi, ncallah. Amin. Ad t-ig Ṛebbi n at lǧennet, ncallah. La ilaha.